Guys, élé Titanic jahaz, Titanic jahaz lo supak ngo sangkolo gíyébo. Bottépangné Titanic jahaz. Hello guys, Kangkan channel sopé kumríksudung. Silo Maha Ashtami. Émpila puja katéla Bilasipara town tém odokké Rangsang Rappídém nolum silo ngo léngkanyé. Sé ngoluk dungko room kídídé, odokké supak ngo room sokko gílendagbo, gílen gela nolum appíng poribek dém léngkan bomna gíyé. Kala dulangka, video sém skip mapé. Sé ngoluk gínal lamtédé, sokké gílen gela ngolu. Ajjoko gílen gela ngolu totol sanggela, Bilasipara town dok puyé, odokké gutei drisyo dém nolum léngkanyé bona, odokké ngolu pagam gípola. Supak ngolu finally he Bilasipara puja mondol sok gípídagbo. He puja mondol sok poribek ém nolum ajjoko ngo léngkanyé. Ajjoko ngolu kapolai. Sé kato. Tilo raka tai tai da mol da. Kato raka sé kogan de sala du. Arun. Jerina. Hi ko, hi. Hey, Jerina. Hello. Guys, élé Titanic jahaz, Titanic jahaz lo supak ngo sangkolo gíyébo. Hello. Bottépangné Titanic jahaz. Titanic do style ko molenta, kangkano do. Nolu oké kadupé, élé bottépangné Titanic do na. Kintu sé puja mondol pa. Titanic do style ko kota, arhipé. Model dém léngkan bidu, arhi. Sé kato, Bilasipara puja mondop dé. Mélé mi patidung, bulu. Kai, ngolu pa arang lokké. Kapong kai. Sé kato. Odokké arang lok poribek dé léngkan bisa jok. Sé kato. Titanic the Legend. Titanic do arhipé bonaita puja mondop so. Mela sok attar joko kapolai. Gokol ebigi. Sé kato. Hi ko. Hi ko, hi. Sé ngoluk Jerina ma sém labito. Sé attar he. Sé kato. Aru uli. Dege du. Sémong léngkan podubo. Sosimang kadung. Sé okolo edison upak kangkam bidu. Sé, sein iktangko. Sein goimung gamdung baro, joko. काला चश्मा 150 टका। Sé supak Bilasipara town sé majjoko ngolu kapola. Sé hoise Bilasipara town. Supak bojar moila gída, gída katé katéla. Bujam kangkap gídang ngolu. Mépo sakpola. Mépo sakpola. Majuli yame sim gídung. Majuli yame andi gídung, hoise Draupadi, aro sé hoise আমি লাহে লাহে। Supak ngolu apuna puja kangkol gída. Logote bojar hatar mokolo gíté dagbo. Style bojar sok ajjoko galgasor ajjoko lapénam. Sé kato. Sé rangsam sopé gado. Sé aranglé ajjoko donam tinam ipoyé. Sé ajjoko batikamné daba aru. Sé rangsam. Bilasipara rangsam. Sé kato ajjok lengkan bisa. Sé kato rangsang arasong tela dubo. Sé kosa ko duji lengkan du. Émma lendopa doyé. Émma lendopa ngolu doyé supak. Chowmein ém doyé, momo ém doyé. Ba order ila leta ko aja bokui mane. Ada ba goma bida ko. Dobom na dubo. Bulen dobom na dubo. Best noodles. Rangsang sopé gíla dung gíla. Ngolu supak Rangsang sopé gíla kuba. Rangsang sok poribek mato ngolu. Poribek. Bilasipara gímílo ho gala dolayé. Dhubri Bilasipara so. Odokké video sé kapíkan nolu kangkíla like lang, comment, odokké channel subscribe mana subscribe bilang. Odokké silo songgola vlog sé modubo.